ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu ʻi heʻetau polokalama ko eni ki he anga hono ngāueʻaki ʻa e talanoa lalahi ʻe fitu ko ē ʻo e Tohi Tapu ki haʻate fai lotu puna. Manatuʻi ko ʻetau fakamatala ko eni ʻoku fai ko e talanoa lalahi ʻe fitu ʻo e Tohi Tapu, ko e ʻuluaki ko e fakatupu, talanoa ʻo e tō, talanoa ʻo ʻIsileli, talanoa ʻo e kau palōfita, talanoa ʻo Sīsū Kalaisi, ko e talanoa ʻo e kuonga fakamoʻui, pea mo e talanoa ʻo e fakatupu foʻou. ʻE anga fēfē hono ngāueʻaki e ngaahi talanoa lalahi ʻe fitu ko ia ki haʻo fai lotu puna? ʻA ia anga pē eni leva, te ke lava pē ʻo fili haʻo potu folofola ke fai mei ai, ka ko hoʻo tokoni meimei ko hono fōtunga te ke lava ngāueʻaki e faʻahinga kakano ko eni. ʻI he talanoa ko e fakatupu, mahino ai kiate kitautolu, mei Sēnesi vahe 2 veesi 7, ko e moʻui, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Tau fakataha ko eni, koeʻuhi ko e meʻa fakaʻeiki ko eni, ko e hoko ʻa e mate. ʻOku ne hanga ʻo fakamanatu kiate kitautolu he talanoa ʻo e fakatupu, ko e moʻui, ko e foaki ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻe ngaohi e tangata, pea ne hanga ʻo hō ki hotau vavaʻi ihu, tapu mo houʻeiki, ʻa e mānava moʻui. Pea ko e mate, ʻi he talanoa ko ē ʻo e fakatupu, ʻoku mahino ko e fakatupu ʻe he tangata ʻo ka talangataʻa. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate ia he kamataʻanga, pea ko e ʻuhinga naʻe finangalo e ʻOtua ai ke ʻoua naʻa ʻi ai ha mate. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua ki he tangata, ko e ʻaho te ke kai ai mei he ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi, te ke mate ai. ʻA ia, he talanoa ʻo e fakatupu, mahino pē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e moʻui, ko e meʻaʻofa. Ka ʻo ka talangataʻa ʻa e ʻOtua ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mahino kiate kitautolu ko e moʻui, ko hono meʻa fakahinohino ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Talanoa leva e tō, mahino leva kiate kitautolu e talangataʻa ʻa e tangata ki he ʻOtua, pea tuku fakaholo leva ʻi hotau faʻahinga ʻotautolu ʻa e anga talangataʻa ko ē ʻo ʻĀtama. Pea ko e meʻa he tuku fakaholo e anga talangataʻa ko ia, ʻoku tau mate kotoa pē ʻi he mate ʻa ʻĀtama. Talamai kiate kitautolu ʻe Sēnesi vahe 3, veesi 15 ki he 17, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻe iku kotoa pē ia ki he mate. Koeʻuhi ko e fanongo ʻa ʻĀtama ki hono uaifi, ʻoku malaʻia e kelekele. Koeʻuhi ko e talangataʻa ʻa e tangata ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu e talanoa ʻo e tō, laumālie talangataʻa ko ē naʻe ʻia ʻĀtama, ko hono ʻuhinga ia ʻo e hoko ʻa e mate kiate kitautolu kotoa pē, ʻo kau ai e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻoku tau fakataha ai. Tau hoko ki he talanoa ko ē ʻo ʻIsileli mei Sēnesi 12 ki he 9 ʻo e 9, talaʻofa leva ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame ʻa e puleʻanga lahi mo taʻengata, ʻe pule ai ʻa e hako ʻo e ʻOtua, ko e ʻalo ia ʻo Tēvita, ʻa e hako ʻo Tēvita, ko e ʻalo ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e tokotaha, ko e puleʻanga ko ia te ne fakavaivaiʻi ʻa e pule kotoa pē, ʻo kau ai e pule ʻa e ngata, e pule ʻa e tēvolo, pule ʻa Sētane. Pea naʻe fakataipe ʻa e puleʻanga ko ia ʻi he puleʻanga ʻo Solomone. ʻOku talamai kiate kitautolu ʻi he ʻUluaki Tuʻi vahe 5 veesi 4, ko e folofola eni ʻa Solomone. Folofola ʻa Solomone, koeʻuhi ko ʻene fakaʻamu ke langa e temipale, pea ne pehē leva, ko e taimi ni, kuo hanga ʻe he ʻEiki ko hoku ʻOtua ʻo ʻomi ha mālōlō maʻaku ʻi he tafaʻaki kotoa pē, pea ʻoku ʻikai ha Sētane, pea ʻoku ʻikai ha fili, pe ha tuʻutāmaki. ʻA ia ko e puleʻanga ko Solomone, ko e puleʻanga ia, ʻa ia ko ē naʻe pule ai e hako ʻo Tēvita, ko e ʻalo ʻo e ʻOtua. Ne fakataipe kiate kitautolu e puleʻanga taʻengata. Naʻe ʻikai ko e puleʻanga taʻengata ia, koeʻuhi he naʻe hē ʻa Solomone ia, ko ʻene mali mo e kau fefine muli. Ka naʻe fakataipe ai. Ko e puleʻanga ia naʻe ʻikai hū ai ha fili. Ko e puleʻanga ia naʻe ʻikai hū ai ha Sētane, naʻe ʻikai ha faingataʻa ia mo ha tuʻutāmaki ʻe hū ai. Ko ʻene fakataipe kiate kitautolu ʻa e puleʻanga taʻengata ko ē naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua kia Tēvita pea mo ʻĒpalahame. ʻOku mou meaʻi e talanoa, naʻe talangataʻa pē ʻa ʻIsileli, naʻe hē ʻa Solomone, pea ko e meʻa ʻi he hē ʻa Solomone, naʻe mavae ua e puleʻanga, kuonga hono foha ko Lehopoame, mavae ua ʻo ia e puleʻanga ʻIsileli ia, kolomuʻa ki Samēlia, ʻa ia naʻe taki pōpula ai ki ʻAsīlia he taʻu 722 K.M., pea talu ai pē. Puleʻanga Siuta leva ki he tokelau, ko e hako ia ʻo Tēvita, ko e taloni ia ʻo Tēvita, kolomuʻa ki Selusalema, naʻe taki pōpula ki Pāpilone he taʻu 586 K.M. Naʻe toe fakafoki ʻe Kingi Kōlesi ʻo Pēsia he taʻu 539 K.M., pea mo e misiona ke nau foki ʻo toe fokotuʻu foʻou ʻa Selusalema, ʻo toe langa hake ʻa e temipale. Naʻe aʻu ki he kuonga ʻo e kau palōfita, ʻa ia ko e talanoa hono fā ia, naʻe siofaki mai ʻa e kau palōfita ia ki ha kuonga ʻamui, ʻa ia ʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakaʻauha ʻa mate. Mahino ki he haʻa ʻIsileli ko honau fili ko mate. Taimi ko ē naʻe tuʻusi ai kinautolu mei heʻenau nofo ko ē he fonua ʻo e ʻOtua, naʻe lau ia ʻe he palōfita ko ʻIsikeli, ko e mate. ʻa hono tuʻusi kinautolu mei he feituʻu naʻa nau feohi tuʻumaʻu ai mo e ʻOtua, naʻe ʻafio ai ʻOtua ʻi honau lotolotonga ʻi hono temipale. Pea ʻoku lea leva ʻa ʻAisea vahe 25 ʻo pehē ʻi he funga moʻunga ko eni, ʻe fakaʻauha ai ʻe he ʻOtua e fuʻu pulonga ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻufiʻufi e kakai kotoa pē, ʻio, ʻa e fuʻu ʻufiʻufi ko ia, ʻa ē ʻoku ne hanga ʻo kāpui e puleʻanga kotoa pē, te ne hanga ʻo folofua ʻa mate ʻo taʻengata. Ko e folofola ia ʻa Sihova, ʻe hanga ʻe Sihova ʻo fakaholoholoʻi ʻa e loʻimata kotoa pē mei hotau mata. Pea te ne hanga ʻo toʻo hotau ngaahi maʻanga kotoa pē mei māmani, ko e folofola ia ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia, siofaki mai e kau palōfita ki ha kuonga ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāmateʻi ʻa mate. ʻA ia, folofola ko ē ʻoku fai ko ē ʻia Hōsea, te u hanga ʻo huhuʻi hoku kakai, ʻo hamusi hoku kakai mei he mafai ʻo faʻitoka. Te u hanga ʻo huhuʻi kinautolu mei he mate, ʻe mate, ko fē ia hoʻo huhu, ʻe faʻitoka, ko fē ia hoʻo fakaʻauha. He te u hāʻele mai, pea te u fai fakaʻatuʻi. Folofola ʻa Sihova ko ē ʻia Hōsea vahe 13, veesi 14. Pea tala mai ʻe fakatoetuʻu ʻe he ʻOtua hono kakai. Ko e meʻa naʻe sio mai ki ai e kau palōfita fekauʻaki mo e mate, ʻe fakaʻauha mate. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo hamusi hono kakai mei he mafai ʻo faʻitoka, pea te ne fakatoetuʻu, ʻAisea vahe 26 veesi 19, ka ko hoʻo kau pekia te nau moʻui, ʻe ʻOtua, ʻe ʻEiki. Ko honau sino te ke hanga ʻo fakatoetuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku nofo ʻi he efuefu, te nau tuʻu hake, pea te nau kalanga fiefia. Sio ange ko e folofola eni ʻa e ʻOtua, palōfisai eni ʻa ʻAisea vahe 26. Pea tala mai leva ʻe fakatoetuʻu kinautolu ʻe he ʻOtua, pea te nau nofo ʻi he Selusalema foʻou, ʻAisea vahe 65 veesi 18, te nau fiefia, pea te nau hakahaka, mavava, taʻengata ʻi he meʻa ʻe fakatupu ʻe he ʻOtua, he fakatupu foʻou ʻe he ʻOtua ʻa Selusalema, ke hoko ko e koto fakafiefia ki hono kakai te nau nofo ai. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu naʻe siofaki mai e kau palōfita ki ha kuonga foʻou, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha ʻa e mafai ʻo mate pea ne hamusi hono kakai mei ai. Pea ko e meʻa leva ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sīsū Kalaisi, ko ia ia ʻe tuʻi ʻo e puleʻanga taʻengata ko ē naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame mo Tēvita. Tala mai ʻe Luke vahe 1 veesi 32 ki he 33, e folofola ko ē ʻa e ʻāngelo, ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko ʻe he ʻāngelo kia Mele, ʻe hoko e kiʻi tamasiʻi ko ē ʻe fāʻeleʻi ko e lahi. Pea ʻe ui ia ko e ʻAlo ʻo e ʻEiki Taupotu. Pea ko e ʻEiki ʻOtua te ne ʻoange kiate ia ʻa e taloni ʻo Tēvita, pea te ne pule ki Sēkope mo hono hako ʻo taʻengata. Ko hono puleʻanga ʻe ʻikai toe ʻi ai hano ngataʻanga. ʻA ia ko e puleʻanga taʻengata, ko e puleʻanga ia te ne ikuna ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Pea tala mai leva kiate kitautolu ʻe Sione vahe 11, folofola ʻa Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ka ai ha taha ʻoku tui pīkitai kiate au, te ne moʻui, pea kapau te ne mate, pea neongo te ne mate, te ne moʻui pē. Pea ka ai ha taha ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. ʻA ia, ko e tuʻi ia ʻo e puleʻanga taʻengata, ko e toetuʻu ia pea mo moʻui. Kapau te ke tui pīkitai kiate ia. Sio ko e hā ʻa Sīsū ʻe tala mai kiate kitautolu. ʻE ʻi ai e fakangata ʻa e mate mo e mafai ʻo faʻitoka, ʻo hangē ko e meʻa ko ē naʻe lea ki ai e kau palōfita. Tau leva ki he talanoa ko ē kuonga fakamui. Ko hotau kaungā pekia, kaungā toetuʻu mo Kalaisi. Pea kaungā fakanofo kitautolu he ngaahi feituʻu ʻo langi mo Kalaisi. Pea koeʻuhi ko hono ʻosi kaungā fakanofo kitautolu ia he ngaahi feituʻu ʻo langi mo Kalaisi, ʻoku tau moʻui kitautolu heni ʻo ngāue ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. ʻA e potu ko ē ʻoku fufū ai ʻetau moʻui mo Kalaisi ʻi he langi, ko e meʻa heʻetau tui kia Kalaisi, tau ʻai ke mate hotau ngaahi kupu ko ē ʻoku ʻi māmani, ʻa e holi kovi, ʻa e feʻauaki. Pea tau nofo ʻaki tali ki he toe haʻu ʻa Kalaisi, te ne liliu hotau sino ko eni, ʻa e sino, ʻa eni sino mate ko eni ke alāanga mo hono sino toetuʻu. Meʻa ʻoku talanoa ki ai Filipai vahe 3 veesi 20. Pea ʻoku tau ʻamanaki kitautolu ka tau ka mate, te tau tuku folau atu ʻo nonofo mo e ʻEiki. Pea tala mai leva he talanoa ko ē ʻo e fakatupu foʻou, ko e kau ikuna, mei fō pē honau kofu he taʻataʻa ʻo e Lami, pea te nau tauhi ki he hau ʻo taʻengata. Ko e fakasīpinga kiate kimoutolu, sio ko e anga eni ʻete ngāueʻaki ʻa e talanoa lalahi ʻe fitu ʻo e Tohi Tapu ke fai ʻaki haʻate kiʻi failotu putu. Talanoa ʻo e moʻui, ko e talanoa ʻo e fakatupu, talanoa ia ʻo e moʻui. Talanoa ʻo e tō, tuku fakaholo ʻiate kitautolu ʻi haʻa tangata ʻa e mate, ko e meʻa ʻi he talangataʻa ki he folofola. Talanoa ʻo ʻIsileli, ne palōmesi mai kiate kitautolu ʻe ʻi ai e puleʻanga ʻe hau ai e hako ʻo Tēvita ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea te ne ikuna ʻe ia ʻo ne fakangata ʻe ia ʻa e pule ʻa e ngata, pea mo e ngāue kovi kotoa pē ʻa e mate. Pea fakataʻi pē puleʻanga ʻo Solomone naʻe ʻikai hū afi. Haʻu e kau palōfita siofaki mai ki he ʻaho ko ia. Hanga he ʻOtua fakaʻauha mate. Pea ne hanga fakatoetuʻu hono kakai ke nau nofo ʻi Selusalema foʻou. Hāʻele mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo talamai kiate kitautolu, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ka ai ha taha ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate te ne moʻui pē. Ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, heʻikai te ne mate ʻo taʻengata. Talamai leva he talanoa ko ia ngāue ka fakahā, kuo fakatoetuʻu kitautolu ia ʻo fakanofo ki he ngaahi feituʻu ʻo langi ʻia Kalaisi. Tau kaungā fakatoetuʻu mo Kalaisi. Pea ʻoku tau moʻui kitautolu ʻai ke mate hotau ngaahi kupu ʻoku kei ʻi māmani, he ʻoku fufū ʻetau moʻui ʻatautolu ʻi langi. Tau ʻamanaki kitautolu ʻe hāʻele mei ai ʻa Sīsū Kalaisi ke ne liliu ʻetau sino alaanga ki he mate, ke alaanga mo hono sino langilangiʻia. Tau ʻilo ka tau ka mate, te tau tuku folau ʻo nonofo mo e ʻEiki. Koeʻuhi ko e kau ikuna, te nau kofu ʻi he taʻataʻa, pea te nau tauhi ki he hau ʻo taʻengata. Tauange mo e ʻOtua ke ne tokoniʻi kimoutolu ʻaki e kiʻi founga ko eni.